fi, ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Mae gen i ysgwyddau sy'n mynd lan a lawr, ysgwyddau sy'n mynd lan a lawr. Mae gen i ysgwyddau sy'n mynd lan a lawr a phen ôl bach. Siglwch chi yn awr, dyma fi. Dyma fi, ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llon, dwy goes i ddawnsio mor llon. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llon, dwy droed a sgidiau newydd sbon, dyma fi. Dyma fi, ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Mae gen i ddwy fraich, un chwith ac un dde, dwy fraich ie, un chwith ac un dde. Mae gen i ddwy fraich, un chwith ac un dde, i chwifio a gweiddi hwre, dyma fi. Dyma fi, ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasys yn gyflym, gyflym iawn. Dwlu chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwncïod, gwneud mwy o sŵn na chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Mae pobl yn fach a phobl yn fawr, rhai'n mynd lan a rhai yn mynd lawr, rhai yn swnllyd, swnllyd iawn. Ac eraill yn ddistaw drwy'r prynhawn. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Mae hwn yn oer a hwn yn boeth, mae 'na ddewin dwl a dewin doeth. Mae rhai yn agos iawn i ni, a rhai mor bell mae'n rhaid i ni weiddi. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Oh, oh, oh. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio. coese a chwifio breiche, o oh ie. Chwifio breiche, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwrê! Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae piano, piano, piano. Chwarae piano, piano, piano. Cerddoriaeth gyflym. Cerddoriaeth araf. Cerddoriaeth gyflym. Cerddoriaeth araf. Dyma beth yw joio, dyma beth yw joio, dyma beth yw joio chwarae piano. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae'r drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Taro'n swnllyd, taro'n dawel. Taro'n swnllyd, Taro'n dawel. Bwm, bwm, bwm ar y drwm, drwm, drwm. O, dwi'n hoffi chwarae bwm ar y drwm. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Canwch gyda fi, canwch gyda fi, tra dwi'n chwarae fy ngitar i. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Sefyll ar y llwyfan, sefyll ar y llwyfan, a chwarae trwmped arian. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i naw. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. Mae Ffion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn trwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae nawr, hwrê, cawn neidio a bloeddio dros y lle yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i naw. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae'n amser cinio tyrd i'r cae i redeg a chwarae pêl. O beth sydd yn dy becyn bwyd a fal a brechdan mel. Ffarwelio nawn ar ddiwedd dydd a chael dweud hwyl fawr nawr i bob un. Diolch Mr Jones am fy nysgu i, wela i chi bore llun. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen hapus yn gyflym, gyflym iawn. Dwlu chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwncïod, gwneud mwy o sŵn na chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Ho ho ho. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Helo! Hi! Siwr i chi, Nadolig Llawen! Pwy sy'n dŵad dros y bryn yn ddistaw, ddistaw bach? Siôn Corn, Siôn Corn! Mae'n Nadolig! Wel, dwi ddim yn cweit yn ddolig to, dwi, ond dim ond 15 cwsg sydd i fynd, cofiwch. Ia, wir. Ac yndi, mae o nôl yn ffrind ni, Trevor Key! Ah, helo! Hello! Hello! How lo! Siwr i ti, Tref. Oh, good achan. A mae cwmni da fi heddi. Dyn. Pwy yw dyn? Dyn eira chan. Oh, ei, Sy'n yn gweud lot, ydy e? Ie, na, na, mae wedi cael ei wneud o blastig. Oh, da iawn. Wel, ni'n falch bod ti wedi gallu ymuno gyda ni heddi, Tref, ar gyfer Helo Siwmai. A, wy'n falch o fod ma, boys. Da iawn. A, rhaid gofyn bod chi heb sylwi, de, mae heddiw yn ddwrnod siwmper Nadolig. Helo, siwmai! O, ydi! Be ydych chi'n meddwl o hon? Mae hon yn smart, yndi? Yndi? O, ydi. Smart iawn. A, a, a coi fi de? Co, co, co. Dwi'n caru gwisgo siwmperi Nadolig. Ond Tref, be mae'n ti? Be? Be? Gwe to? Sa'n clywed ti. Be? Ble mae dy siwmper Nadolig di, Tref? Cofio nes i ti, cofio nes i ti ddo i atgoffa ti? Ah, wel, o'n i'n meddwl wedes di siwmper doli. A sdim doli da fi, heb sôn am siwmper doli. Wel, dwi'n meddwl bod na ffasiwn beth a diwrnod siwmper doli, Tref. Wel, ti byth yn gwybod, mae pob math o ddwrnodau, hwn a hyn a hon a llall, diwrnod cenedlaethol spaghetti, diwrnod cenedlaethol bwyta well. afal coch, diwrnod rhestru diwrnodau cenedlaethol. A da iawn, Tref, ti yn iawn. Ond heddi, mae'n ddiwrnod helo siwmai. A gan bod hi'n fis Rhagfyr, ni yn gwisgo'n siwmperi Nadolig ni yn dyn ni ac yn paratoi ar gyfer y diwrnod mawr. Felly be well na chanu, gemau, chwerthin, oh, digon o gemau dyn ni heddi, yn e? Da ni'n cael chwarae gemau heddiw. Oh. Na be chi'n ei bob dydd. Ond fi sy'n dewis y gemau heddi, felly watchwch mas. O, joio, Tref. Ffili aros. Ac yn ogystal â chwarae gemau, gewn ni hefyd weld eich lluniau chi yn y lolfa luniau. Gewn ni gan. Nadoligedd a hefyd newyddion Gwener. Bant ni de! Fi sy'n fod gweud na. Helo, helo, shwt i chi gyd? Mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd? Mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Yn y bore dweud helo wrth y dyn sy'n dod â'r llath. Yn y pnawn cawn ddweud helo wrth y ci ac wrth y gath. Gyda'r nos dweud shwmae wrth nain neu tad cu. Yn yr ysgol cawn ddweud haia wrth ein ffrindiau lu. Helo, helo, shwt i chi gyd? Mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd? Mae'n amser dweud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, shwt i chi gyd? Mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd? Mae'n amser dweud helo wrth bob un ffrind. Helo, shwmae, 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 shwt i chi gyd? Trev! Ie! Be mae hwn yn neud? Waw, nawr! Trev, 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 ni nôl! Na, na, mae da fi! Wa! Wa! Dyma fi! Ych chi'n meddwl, ne? E? E? O, ei, smart iawn. Ie. Ie. Wel, Trev, eich bod chdi wedi cam ddallt am y siwmper dolyg, de, ond fedrith neb ddeud dim byd am dy ddiffyg ymdrech, de. Ho, diolch yn fawr iawn. Fi yw'r stwffin yn y twrci. Twrci, eh? Ie? Nawr te. Da. Ie, mae da fi gêm newydd sbon i chi. O ie, beth yw i de? Da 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 gêm trwyni llun. Ie. Yeah. Trwyni llun? Yep. Wel, dydyn ni sy'n mynd chwarae, ta? Right, right, chi'n gwrando? Ti'n gwrando? Ti'n gwrando? Ie. Yeah. Ydw, ydw, ydw. Right, mae da chi sbectol arbennig yn fyna, a mae beiro oh. arni. Chi'n gwisgo'r sbectol, ac mae'n rhaid i chi dynnu llun gyda'r beiro ar bapur, iawn? Iawn? Iawn. A defnyddio iawn. eich trwyn. Ie? Yeah? Ie. Trwyn i llun. Chi'n cael e? Trwyn i llun. O, ie, deall, deall, deall. Reit, llun o beth ni fod tynnu de? Wel, mae rhestr o eiriau ydych chi'n fyna, a byddwch chi'n cael munud yr un i dynnu lluniau. Ac mae'n rhaid i fi ddyfalu beth yw'r lluniau. Gewch chi bwynt am bob un dwi'n dyfalu'n gywir, a phwy bynnag sydd â'r mwyaf bwyntiau sy'n ennill. Syml! O, reit, a felly y gorau i ni am dynnu llun, y mwyaf gobeithio fyddi di'n dyfalu. Yep. Iawn, reit. Trwy'n, trwy'n gweld, trwy'n, rwy'n, na, na, dim ots, ots. Hew, gei di fynd gynta. Ie, a na i gadw sgôr de. O, diolch Elin. Ac chi'n meddwl bod chi'n gwybod llun beth yw e? Gweiddwch yr ateb mas. Mae munud ar y cloc. Yn dechrau 3, 2, 1. Bant â ti, Picasso! Reit. Bant â ti! Dylai hwn fod yn eitha hawdd. Dal ar, Trev. Reit, beth yw hwnna? O, o, pysgodyn! Na, ci! O, coeden dolyg! Coeden dolyg! Coeden dolyg. Beth sy'n nesa? O, reit, mae'r un nesa yma chydig yn anoddach. Ie, dim lan. 40 eiliad ar ôl. Dar y cliw i chdi o'n Trev. Mae'r peth yma yn ei sŵn bang. Be di hwnna? Siôn Corn! Na! Na? Ar y bwrdd bwyd! O, oh, cracker! Cracker dolyg! Cracker dolyg! Ie, yeah, cracker dolyg, beth dwi'n ennill? O, reit. Wel, sôn am fwyd amser y dolyg, yeah. Tref. Ie. Yeah. Reit. Ugain eiliad i fynd! O, Diolch, Elin. Dim lan. Dwi'n mynd da iawn. Be di hwnna, ti'n gwybod? O, pei. Pa fath o bei? Wel, twrci. Na, dim bei twrci, pei. Oh, melys. Mince pei! Mince pei! Yeah! O, reit. Beth sy'n nesa? Beth amser sgyn i? Dwy eiliad! Oh. Oh! Amser ar ben! Wiw! Oh, da iawn. Sgôr di Huw oedd 3. O, 3, da iawn. Da iawn. Reit, Elin, dy dro di nawr. Reit, na i gadw sgôr tro yma, iawn? Ia, dim twyllo. Dim twyllo chi'ch doi. Fi'n nabod chi. Munud ar y cloc. Munud ar y cloc. 3, 2, 1, bant y ti! Iawn. Reit, beth yw e, beth yw e? Ww, beth yw hwn? O, mae hwn yn anodd. O, tinsel. Na, ie. O, o, dwi'n gwybod. Top y goeden. Seren, seren, seren. Ie, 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 ie. Da iawn, da Nes ti dda fan'na, Reit Tref. te, Hwn nesa de. Dim lan. O, mae hwn yn O, eitha gobeithio fydd hwn yn well. Reit. Hwn yn galed. O, mae hwn yn O, eitha dyna da. fan! O, anrheg Nadolig, mae hwnna'n dda iawn. Ah! Da iawn ti. Reit, hanner Reit, ffordd reit, Elin, hwn- 30 eiliad i O, fynd. mae hwn yn ffein. O, Mae de. hwn yn neis. Ydi, Reit. Dwi'm yn gwbod. Dyn eira! Edrych fel. Dyn eira! Nage. O, o, dwi'n gwybod, pwdin dolig! Pwdin dolig! Dyna Dolig! O! Ie, reit. Reit, gen ti Nesa. 10 eiliad, Elin. O, Un ar dyna ôl, man. oce? Amser am un arall. Os, os, dyna! O, Adenydd yw'r un Adenydd. o, be, angel? Amser ar bawb! Yeah! Just mewn pryd. Just mewn pryd. Elin, ges di 4 pwynt. O, felly, Elin sy'n ennill! Woohoo! Da iawn, Beth yw'r Elin. wobr? Beth yw'r wobr? O, wel, yn ogystal â'r anrhydedd o ennill, ie, gewch chi gadw'r sbectole. Y ddau no chi. O, diolch, Tref. Fi wastad yn eisiau un o'r ein. O, joies i'r gêm na. Fi fyd. O, a sôn am joio, Ie. chi'n gwybod beth i fi yn joio adeg mawr flwyddyn? Be? Calendar Advent. O, O! A fi agor y drws i weld pa siocled sy'n yna. O, a chi fi, siocled. Sa'n cael bwyta siocled. O, O, na, ti Na. ddim i ti. Dyw cwn ddim yn cael gyda siocled, ond ni. Ond be sy'n dy galendar ti, de? Be ti'n cael? Selsig, wrth gwrs. Un ar gyfer pob diwrnod o fis Rhagfyr, ac ar diwrnod Dolig, mae nhw'n bach o facwn hefyd wedi rolio o gwmpas y O! selsig. Yeah! Woo! O, wrth gwrs, beth arall ond selsig, yfe? Ie, wir. Wel, mae yna nifer o'n chi wedi bod yn gwneud mathau eraill o galendrau yn yr ysgol, does calendr caredigrwydd, lle ydych chi'n gwneud rhywbeth caredig i'ch ffrindiau neu teulu bob dydd. Ah, Ie, ac mae Ysgol Gwaun Gynfi, Deinionen, wedi creu calendr codi calon. Ac bob dydd, maen nhw'n trafod pethau fel eu hoff bethau, pethau sy'n neud nhw'n hapus, y peth gorau am eu hunain. A gawn ni weld nawr be sy'n neud iddyn nhw i wenu. Dwi'n gwenu pan dwi'n cael presentau Nadolig. Dwi'n gwenu pan dwi'n chwarae basketball am bod ma'n neud fi teimlo yn dda yn fy hun. Dwi'n gwenu pan dwi'n gorau amser yn ffrindiau fi. Dwi'n gwenu pan mae'n amser Nadolig a dwi'n gael amser efo teulu fi. Dwi'n gwenu pan dwi'n dal llyfr newydd. Wel, dwi'n caru darllen. Rydw i'n gwenu pan dwi'n gweld y mam. Diolch yn fawr iawn i chi Ysgol Gwaun Gynfi am rannu beth sy'n neud i chi wenu. Ie, a beth sy'n neud ti wenu dde, Tref? Ah, selsig a canu! Waw! Wel, Ie. Eli, Wow. Tref, does gen i ddim selsig i chdi, de, ond Ah, mi gawn ni ganu, iawn. A, wel, i fod yn garedig, gei di ddewis pa gan mae Plwmp yn chwarae o'i beiriant pop. Peiriant Pop Plwmp. Ah, diolch! Wel, gan bod Nadolig ar y ffordd, mae rhaid i fi ddewis Dolig sy'n dod. Ha, O. Mae'n neud fi mor gyffroes. Mae Dolig yn dod! Mae Dolig yn dod! Ah! Sawl diwrnod sydd i fynd os gen i anrheg i bob un ffrind. Fydd Siôn Corn yn barod mewn pryd i fynd â phresantau o gwmpas y byd. Oes digon o gelyn gwyrdd a fydd na eira ar hyd y ffyrdd. Gadewch i griw cyw ddymuno Nadolig llawen iawn i chi a blwyddyn newydd dda. Mae taid wedi prynu'r goeden a'r teulu gyd wrthi yn ddi-stop. Yn gosod y tinsel a'r peli bach ac wrth gwrs y seren ar y top. Pawb yn brysur yn hongian eu sanau coch a gwyrdd a lliwiau diri. Gobeithio bydd y gŵr a'i farf mawr wen yn dod i lawr ein simne ni. Sawl diwrnod sydd i Ah, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, be, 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 be? 15 beth? Dyna sawl diwrnod sy'n fynd tan Nadolig. So ti'n gwrando? Oh, fi wedi dweud na wrth ti unwaith. Oh, oh. Ei, ti yn iawn, Tref. A mae hyn yn gyffroes dros ben, dydy. Dolig. Ydy, cyffroes dros ben. A dydd Gwener nesa am ddau o'r gloch, fydd Helo Shwmae mlaen eto, a fyddwn ni yn dathlu Dolig go iawn. Felly, os ydych chi eisiau anfon cyfarchion Nadolig mewn ato ni, falle bod chi eisiau dweud Nadolig llawen wrth mam-gu, tad-cu, wncwls, aunties, ffrindiau, pwy bynnag, wel, anfonwch nhw mewn ato ni mewn fideo fel mae Huw yn neud nawr. Hey! Ie, a fel y dywed Linda, ella bod chi eisiau dymuno Nadolig Llawen i nain neu taid, mam a dad rhywun yn y teulu, eich ffrindiau yn yr ysgol, athrawon hyd yn oed. Oh, neu eich anifail anwes. Halwch nhw mewn cyn dydd Llun. E, nag eich anifeiliaid, ond fideo yn dal neges lan, fel mae Huw yn neud fan hyn. Huw at s4c.cymru. Ewch i'r wefan Cyw am y manylion. Ie, ie, ie. Ie, wir, ni eisiau gweld nhw i gyd. Reit, y tref, mae'n amser nawr am gêm arall. O, odi, gêm gwir neu gwirion! Wir neu gwirion? Wel, mae hon yn ffefryn i ni ar Helo Shwmae, dydy? Reit, mae Tref am roi ffaith i ni, de? A wedyn mae rhaid i fi, Elin a chi dyfalu os dio'n wir neu'n wirion. Ie, yeah, a chi athrawon, ni moyn i chi ware hefyd. Ge, o, gewn ni weld pa mor glyfar i chi. Os chi'n meddwl bod e'n wir, gweddwch gwir. Os chi'n meddwl bod e'n wirion, gweddwch gwirion. Ac os ych chi ddim yn siŵr, gweddwch rhywbeth rhwng y ddau. Ie, reit, dy'r er ffaith gyntaf i ni da. Iawn, dyma ni. Ers talwm, roedden nhw'n addurno coed Nadolig gyda cnau a ffrwythau. Nage tinsel a peli bach, fel sda chi nawr. Eh? Reit. Addurno coedan dolig efo cnau a ffrwythau. Ei, yeah. ti'n gwybod be? Swn i'n meindio coedan bananas, ne? Ww. Ha! Monkey! yeah. O, be chi gyd yn meddwl de bawb? Gwir neu gwirion? Wyt ti'n meddwl, Tref, dwi'n meddwl de bod o yeah, yn wirion, ond yn syniad da. O, oh, ond mae yn syniad da. Sa'n gwybod siŵr siwt bydden nhw twod, yn rhoi pethau a cael nhw i aros ar y goeden. Ond fi yn mynd i weid gwir. Ah, be chi'n meddwl adre, eh? Be chi'n meddwl? Wel, mae fe'n wir! Yeah! Oh! Yep, yep, Wel, yep. dwi'n meddwl de bod angen dod â'r traddodiad yna yn ôl. Hei, tasech chi'n rhoi afalau ar goeden Nadolig, bydde da chi goeden pîn afal. O, da iawn, Tref. Diolch, diolch. Reit, dyna'r ffaith nesaf i ni de. O, nesa, ie, nesa. Reit, Jingle Bells, neu fel i ni nabod y gan, Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, cloch y Santa Claus, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, yn canu yn y nos. Hei! Wel, dyna'r gan gynta i gael ei chwarae yn y gofod. Beth? Ie, yeah, gwir neu wirion. Sa'n credu ti. Sa'n credu ti. Wel, mae hon yn ffaith wych os di hi'n wir, de. Ti'n gwybod, mae rhy dda i fod yn wir, yndi? Be ydych chi gyd yn meddwl? Sa'n credu ti, Tref. Na, fi'n mynd i weid gwirion. No. A dwi'n meddwl, dwi'n cytuno fo Elin, gwirion. Wel, mae fe'n ting-a-ling-a-ling wir! Mae fe'n wir! Eh? Na di! Ie! Yeah. O, oedd hwnna'n ffaith dda. Yn dod i. Yn dod i. Oedd, glei. Reit, y ffaith ola, Tref. Do, iawn. Gwrandewch yn ofalus. Mae ditectif enwog yng Ngwlad yr Iâ o'r enw Min Spey. Iawn. Ditectif o'r enw Min Spey. Ie, yeah, Min Spey. A mae'n yeah. dod o wlad yr ia. Ia, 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 cofiwch chi. Ia, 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 ia. Wel, ti'n bendant yn ei hwnna i fyny, dod dem. Gwirion. Min Spey! O, mae hwnna mor wirion. Fi, fi, fi dechrau meddwl falle bod e'n wir. Na. Ond ond fi yn mynd i weid gwirion, ydw, gwirion. Wel, mae fe'n wirion! O, tref bach. Ti'n gwybod be? Dwi'm yn gwybod lle ti'n gael y ffeithiau yma. O, wel, wel, yndw, achos ti'n ei rhan fwyaf nhw fyny. Wel, dyna'r gêm, de? Ie. Ie, ti'n iawn. Reit e, mae'ch negeseuon chi wedi dechrau'n cyrraedd ni, a mae yna ambell lun wedi cyrraedd gan Ysgol Llan Gwyrfon draw yng Ngheredigion. Nawr dyma nhw wedi bod yn brysur iawn yn paratoi at y Nadolig. Mae yna lun yn fan hyn, y criw dosbarth ysgol Llangwyrfon, criw derbyn. Maen nhw wedi bod yn creu pypedau Siôn Corn. O, oh, waw, dwi'n hoffi'r rheina. Mae rheina wych! Wych iawn, Elin. Oh, a rhyw blwyddyn un, Ysgol Llan Gwyrfon di hein, yn dangos i cardiau Nadolig. Wel, mae heina yn wych. Fawr i chi. O, oh, gobeithio bod un o'r hynna yn y post i fi. hei, hei, edrychwch ar hwn te. Blwyddyn dau yw'r rhain o flaen eu coeden Nadolig hyfryd. Wel, dwi'n meddwl bod coeden o dan y tinsel na i gyd. A watchwch chi, bod chi ddim yn dala tinselitis. Da, ah, diolch yn fawr, diolch yn fawr. A nesa, dyma i chi lun arbennig. Hei, ti yw hwnna? Ie, fi yn darllen stori Cyw ar addurniadau Nadolig i'r criw i gyd. A maen nhw'n gwrando'n astud, chwarae teg. Ac os ewch chi draw i'n gwefan ni, pan mae newid i'r nos tua 6 o'r gloch, wel, gallwch chi weld y stori yna ar y wefan. Ie, yeah, wir. Wel, mae'n amser i ni weld mwy o'ch lluniau chi wan yn y lolfa luniau. Odi, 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 achos mae rhai o Ysgol y Manod Blaenau Ffestiniog wedi bod yn creu negeseuon o garedigrwydd. Ie, yeah, creu posteri efo neges caredig arno i annog pawb i fod yn garedig a ah. gwch chi weld rei ohonyn nhw rwan. A negeseuon hyfryd. O'n nhw gyd i fi? Ti'n iawn, Tref, oedden nhw yn negeseuon hyfryd. E, oedden nhw neis iawn yna doedd, rei'n dweud, ti'n seren, ti'n codi calon, ti'n ffrind arbennig, ti'n bwysig. O, oh, diolch yn fawr. Mae'n neis bod yn neis. Reit, mae da fi gêm arall i chi nawr. O, oh, reit e. Beth yw'r gêm ma de? Quiz M-O-G. Chi'n gwybod beth yw M-O-G? Yn dan siŵr, lluniau bach dyn ni'n defnyddio weithiau yn lle geiriau, de. Ie, yeah, da iawn ti, Huw. Dwi'n mynd i ddangos emojis i chi, ac mae'n rhaid i chi ddyfalu pa raglen cyw yw e. He? O, oh, reit. Wel, dylen ni gallu cael rhain, Huw. E, dylech, reit. Dyma'r cynta. Ww, beth yw hwnna te? Ie. Yeah. Wel, dwi'n meddwl, Deli, wnaeth o helpu os na ni ddeud beth sy'n yna gyntaf. Felly, Ie, yeah, syniad da. Mae yna berson, does, neu, neu ben yna, a wedyn, drws nesa, mae yna ddant. Ie. Yeah. Unrhyw syniadau? Oh! Yeah. Fi'n gwybod! Be? Bendant! Ie, yeah, cywir! Ho, chi di deall i. Reit, dyma'r nesa. Nesa. Yeah. Iawn, ta, beth sy'n yma? Wel, y ddaear ydy hwnna de. Dim planed Asra. Na. Iawn, a wedyn, drws nesa, mae yna berson... O, oh, unrhyw syniadau? Gwyddwch arno ni os ydych chi'n gwybod, helpwch ni mas. Ie, yeah, gwyddwch. O, wyt wo, wo, dim y ddaear, dio, byd, dio. Byd, yeah. tad cu. Ie, yeah, cywir! Da iawn. Reit, reit, reit. A nesa nawr, dyma'r ola. Ie. Yeah. Ww. Wel, mae sawl emoji fan hyn. Mae cyw na i ddechrau. Mae cyw na yn y gornel. Cyw. A wedyn mae'n offerynnau, mm. does? Mae yna drwmped, ffidil, saxoffon, drwm, rhyw nodau cerddorol. Ie, yeah, a mae yna fi glyw i chi. Mae yna gi talentog, doniol a chlên yn cymryd rhan yn y raglen. Mm. Hefo neb llai na Tristan Ellis Morris. Ie. Yeah. Oh. Sa'n credu bod fi'n nabod ci sy'n ffito'r disgrifiad na, ti'n newydd dweud. Ah, ci talentog a doniol a, a Tristan Ellis Morris. Diolch fan. O, fi'n gwybod beth yw e. Cyw ar gerddorfa. Yeah. O, ie. Yeah. Ei, da ni'n dau yn efo fyd. O, dechrau. A, mae dy fi newyddion da. Bydd e mlaen dros dolyg, noswyl Nadolig, am ddeg munud wedi naw o'r gloch y bore. A gewch chi flas ohono fe nawr. Ie! Pen-blwydd hapus, pen-blwydd hapus iawn i Gyw. Pen-blwydd hapus, dewch i ganu gyda'r criw. Pen-blwydd hapus, a dathlu yn ein byd o liw. Pen-blwydd hapus iawn i Cyw. Yeah! O, dwi'n methu aros i wylio hwnna. Mae'r gerddorfa yna yn wych. O, dyn, ma nhw'n dyn nhw. O, a dyna'r tro, Tref, le nes di goginio cacen pen blwydd selsig i Cyw, ynddo fe? Ie, o, fi wrth i bod. Cacen ore erioed, medde hi. A gewch chi weld yeah. fy nghampwaith i a'r Cyw fore noswyl Nadolig am ddeg munud wedi naw. Ie. Yeah. Ie, yeah, wir. Wel, chi'n gwybod be? Mae bron yn amser i ni fynd. Eh? eh? So ni wedi cael y newyddion to? Wel, well i ni siapo i de. O! Croeso i'r newyddion gyda fi, Trefor McTrefor, Hugh McHugh ac Elin McSmelin. Mae rhai o griw Ysgol yr Hendy, Pontarddulais, wedi bod yn creu y coeden addewidion ar y thema Achub y Byd. Roedd y plant yn ysgrifennu beth roedden nhw'n addo i wneud i helpu'r amgylchedd, fel ailgylchu mwy a cherdded i'r ysgol yn amlach, ac yna hongian ei addewid ar y goeden. Ac mae dosbarth meithrin Ysgol y Castell Caerffili wedi bod yn brysur yn adeiladu groto Siôn Corn. Maen nhw wedi bod yn postio llythyrau, gwneud bisgedi ac ymlacio o flaen y tân. O, gwych iawn. Ac mae Ysgol Cwm Gwyddon Abercarn wedi bod yn casglu bagiau creision dros 2,000 ohonyn nhw a dweud y gwir, er mwyn creu blancedi. Ymdrech anhygoel. Waw! Pwy sydd wedi bita'r holl greision na? Ha? Ha? A, a dyna ni, y newyddion. Ew, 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 ew. Mae ma stori arall 'da fi. Mae newyddion yn torri mai nid Rudolf fydd yn helpu Siôn Corn yn Awstralia eleni, ond Can Carw. Can garw! Kangaroo! Eh? Can garw! Neu can carw! Cant o geirw! Chi'n cael e? Ie, ie, na ni. Ie, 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 ie. Dwi'n deall. Wel, look, dyna ni am heddiw. Diolch yn fawr i chi gyd am ymuno fo ni ac anfon eich lluniau a'ch fideos draw. Ie, ni wastad yn joio gweld beth chi gyd wedi bod yn neud. A diolch wrth gwrs hefyd yn gwestai arbennig iawn ni, Trevor Key! Oh, diolch yn fawr. A dyn, dyn Eira. Yeah. O, a dyn. Ie, Tref a dyn. Chwarae teg. Cofiwch de, mi fydd Elin a fi yn ôl dydd Gwener nesa am ddau o'r gloch efo rhaglen arbennig Nadoligaidd o Helo Shwmae. Ac, wel, mi fydd gynnon ni westai arbennig arall. Ho, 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 bydd! Hefyd, os ydych chi wedi cystadlu yng nghystadleuaeth mawr Helo Shwmae, i gael ymweliad gan Huw, fi, Cati a Griff, eich ysgol chi, wel, cofiwch wylio ddydd Gwener nesaf pan fyddwn ni yn cyhoeddi'r enillwyr. Ia, wir. Cofiwch hefyd anfon eich fideos a'ch negeseuon o'ch teulu, i'ch teulu a'ch ffrindiau, a ella fyddwch chi'n ymddangos mewn fideo ar Cyw. Oh, yeah, am cool! Well na charden dolyg! a, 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 gewn ni e, ganu eto cyn mynd? Wrth gwrs, gawn ni. Yeah. Dewch blant Cymru! Yeah! Woohoo! Dewch blant Cymru, dewch i'n ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch blant Cymru. Da ni'n canu yng Nghaernarfon, da ni'n canu yng Nghaerdydd, da ni'n dawnsio yn Sir Benfro, drwy'r nos a drwy'r dydd. Yn Machynlleth da ni'n canu, yn Rhuthun da ni'n gwenu, rhaid dawnsio yng Nghydweli, hyd yn oed tra'n gwylio'r teli. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch blant Cymru. Da ni'n canu ym Mhorthmadog, da ni'n canu draw yn Rhyl. Da ni'n dawnsio'n Aberystwyth, chos mae dawnsio yn bril. Yng Nghaerfyrddin da ni'n canu, yn Rhondda da ni'n gwenu, dewch am drip da ni wrth ganu ac i ddawnsio ledled Cymru. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu.